hayi ngithabe kakhulu mina namhlanje ngizwe emnandi because iPirates idrawile abantu laba bas-embarrasse kakhulu bashaya 3 notes abasashayina 1 note today ngabe sibavele today uyabona sabane sabanika ligoli eli1 but namhlanje ngijabule kakhulu because sidrawile iPirates funa ukutshela into one iyothatha mande iyothatha ileague hluzana Mandela avuka emangethi inyawo ngilesikhathi iPirates yothatha ileague khona la kodwa ngokubona ngabe basenalo lithuba abasenalo lithuba abasenalo total phela namhlanje bekumele bawine kuze bakhone ku-upgrade the score se-Sundowns because i-Sundowns mayiwina namhlanje ihambile but mningi imidlalo sekhona asana 4-5 games hayi noma bangayiwina yonke lesele imidlalo asanandaba noma bangayiwina ngoba vele bathanda kuthenga bo-ref namhlanje bebalethe abongile Tom enamasimba lapha ref into lengekho wrong le-right my apology kala language and then ubona njani umdlalo wethu olandelayo umdlalo olandelayo we-Chiefs hayi siyowina ngibonile abafana bethu ba-pick up emaphi abadlali abakuchazile namhlanje esayithini le-Kaizer Chiefs namhlanje badlale kahle bonke bebathi misele special nje umuntu bekalele bekungililebo ngamboni kahle bekalazy angakhoni kunika laba uyabona mangena Mdusha abalala umbone Mdubusha abalala bekahlela isiyema akungakhona isiyema ku-cross emabhola uyabona that the only thing beyimele entiwe kulilebo so lilebo bekalirekise kakhulu today siyabonga so but nje iPirates ayikhohlwe ke league ayikhohlwe